Kulo nu berkali-kali ya semenjak sakit ngaji karena bapak saya itu hafal Quran. Memang punya cita-cita menjaga Quran. Quran itu betul sakit dijaga hafid tok sing ra paham itu betul sakit. Meskipun mereka memberi kontribusi terhadap penjagaan Quran, tapi dijaga hafid tok yang enggak paham itu tidak bisa. Tapi begitu seterusnya dijaga orang alim saja yang enggak hafal juga tidak bisa. Dijaga orang alim hafid juga tidak bisa. Kalau jumlahnya hanya 1-2, harus sampai titik mayoritas, titik tawatur. Titik tawatur. Di Joko hafid tok ora iso, hafid alim ora iso. Kalaupun iso kudu ada itu tawatur, sampai konsensus, sampai orang banyak. Ini kalau terang. Pentingnya niki gak usah tersinggungan. Dulu niki taqarrub ila Allah. Kalau niat taqarrub ila Allah. Kalau cerita sing ilmiah ini. Saya itu bertahun-tahun akhir-akhir ini memang kenapa kitab biru saya tidak saya katakan hifdzuna li hadzal Quran, menjaga Quran, tapi saya katakan hifdzuna li hadzal mushaf. Karena nasib Quran itu keyakinan semua sahabat di rumah tenan, terutama kanca-kanca sing hafid. Nasib Quran menurut keyakinan semua sahabat yang saat itu tahu betul Quran itu apa. Niku nasibnya itu tergantung mushaf. Ya tergantung nopo mushaf. Makanya Ibnu Hajar Al-Asqalani ketika nyarai Bukhari, ini kula suwun kanca-kanca hafid kabeh ora tersinggung, iki urusan hukum. Nak hafid ora tersinggung, sing ra hafid kudune ora tersinggung, ora apal malah tersinggung, malah GR. Balenate wonten pintu tanglet kula. Gus Waidal mau udah tusilat maknane piye? Ya iya bayi wedok dipateni. Bayi wedok dipateni umur kok wong Arab dia ada telek. Nanti anak wedok ora prospek cilik dipateni. Ana ndene rada kiai oleh takok malah dulu. Tapi faktane sakniki Gus sing dipateni bayi ora ya lanang dipateni wedok dipateni. Kuwi ulam goblok ora berkah. Nek sing wedok tok dipateni wae elek. Zaman akhir lu elek mergo lanang wedok dipateni bisa kok elek. Masuk beliau goblok tenan. Saruan aku goblok tenan. Dadi nak mateni wedok tok wae elek wong zaman akhir lanang wedok dipateni malah nopo. Jadi apa zaman dhisik sing dipateni kok berani tertentu iku rupane jenis apa perem. Saiki lanang wedok. Napa? Jadi memahami Quran itu juga haram, malah wakil ayah saiki orang wedok tok dipateni yang sen. Utek elek kan gue jadi ra tau ngaji Quran, ra tau percaya wong alim duwene hasil. Dikene wong awam bangga ya ngene iki nasib pembebrok. Itu memang bahaya lah. Yang paling saya khawatirkan nanti orang memahami Quran itu begitu. Lalu kalau bolak-balik, wong khusyuk kudu tobat tinggal tenang, terutama tinggi itu yang biasa fatwa. Karena kalau fatwa Quran dimaknai letterlek, nanti kejadiannya gitu. Sekarang kan tidak ada mau udah tuh ilah, tidak harus perempuan yang dibunuh asal dia malu. Harusnya dia cara memahami itu bukan begitu. Kalau dulu orang jahat itu yang terbunuh masih jenis tertentu, rupanya kelamin perempuan. Nah sekarang larang wedok dipateni. Harusnya dia memahami, dia malah parah ya. Mana tak jenis dipateni itu hukumnya elek apa meneh rong nopo. Nah di sini ini saya berkepentingan tentang kitab Qarobil Allah. Kalau terus lagi masalah mushaf, nanti masalah makna. Sebab niku Ibnu Hajar Al-Asqalani ketika nyarai Bukhari. Bukhari yang terkenal itu disarai Fathul Bari, ini nyarai Ibnu Hajar Al-Asqalani itu gurunya Zakaria Al-Ansori. Jadi Syekh Zakaria Al-Ansori niku murid Ibnu Hajar Al-Asqalani. Terus dia murid jadi Ibnu Hajar Al-Haythami. Akhirnya jadi wong alim. Zakaria Al-Ansori ngalim itu tepakan, tapi saiki pola benda darani Syekhul Islam. Aslinya pertama ngalim itu rada tepakan, aslinya ngalim biasa. Akhirnya ngalim takdir gara-gara tepakan. Tepakan di guru ngalim banget, terus di murid yang ngalim. Kau nak guru di murid ralim, rapati salim tenang. Mereka muridnya bodoh kan, gak ada kompetisi, gak ada kompetisi. Dan apa mulang ngalim kan itu, mesti kalah nopo. Jadi dua guru adalah jenenge Ibnu Hajar, di murid di sini nopo. Pernah suatu saat ditanya, saya Zakaria Al-Ansori wong kok ngalim kok jenengan, sing aran Fathullah. Kaifalah a'lam. Waktu dukik tu bena Hajar ini, lah wong yang digebek watu loro. Aku ora cerdas digebek watu loro, ya kok guru diwak, mergo guruku alime ya oper.
Kok murid ditakoki sing angel-angel. Jadi aku lu jadi digebek napa? Wong kok dicepet waktu napa? Lho. Ya elek ya kulo nak dipek. Lah kok murid arugen toba dijajar di jembar. Wong ate disumpung supaya atine padha. Gak duwe kepedulian be Islam. Ben ati dhewe ra bareng. Dan ini tenang. Saya itu ketika haji di Mina itu berdoa berkali-kali ini mengurusan mushaf. Ini peringatan sebetulnya. Quran itu tidak hanya bisa dijaga oleh hafiz, harus oleh mushaf. Mushaf juga harus oleh orang alim yang hafal Quran. Itu pun jumlahnya harus sampai ada ketawatur, harus sampai konten. Logikanya begini, kata Ibnu Hajar al-Asqalani. Ketika Allah tentu sangat tahu kalau Muhammad nabinya itu layak kok layak tuh disebut ummi, tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Tapi wasofahu ta'ala Allah mensifati Muhammad bahwa dia Muhammad ini nanti adalah Rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Sing jenenge Muhammad ku rasul sing nanti membaca lempiran, suhufan lempiran. Jadi sahifah dijamakno suhuf, nanti isim maf'ul jenenge mushaf. Paham? Mergo tak cerdas-cerdase wong, sak iling-ilingane wong tetep tahu lali. Ketika lali tentu merujuk ke mushaf. Mbok wong paling hafal Quran sak dunya ta juara lah sak dunya tetep tahu lali. Nak lali mesti rujuke ning mushaf. Kowe iso go ukuran wong sing nyemak, nang nyemak dilangkai 3 ayat nyetop go guri yo. Wong nyemak nyetop ayat paling nopo? Yo tesesane wong apal lebih wong apa. Wong terus wong apal sing nyemak sing alih. Mergo nak sing nyemak padha ralime rapati niteni wawu gendi pak gendi wawu nak ngalim kan ngerti. Misalnya kan tetep niteni di bola. Jadi cerita Nabi Adam surat Baqarah wakula. Engko nek ning disolu fakula kan roh polane. Roh napa? Polane. Dan memang dia melajari kisah tu Adam fil Baqarah fil wawi misalnya wa fihi fil fa. Meskipun ceritane apa? Sing iki tanpa rogodan, sing iki nganggo napa? Rogodan. Niteni, polane niteni. Dan ini penting kalau terangkan. Sebab niku keputusan Abu Bakar ketika Rasulullah pun wafat, niku Quran di mushaf. Niku masyhur disebut Jam'u Abi Bakr. Nggih Quran napa di mushaf ditulis. Dan itu sing luar biasa dari acara Solani. Hebatnya pangeran mukjizate Quran. Wis ngerti nak nabi niku layak kok walayak tuh. Tapi Rasulullah disifati yaslu suhufam mutahhar. Terus fiha kutubun qayyimah. Kutub iki jamae kitab. Kitab maknane tulisan. Jadi suhufun maknane lempiran, kitab maknane tulisan. Delalah kersane pangeran era Sayyidina Utsman dibakokno disebut mushaf Rasul Utsman. Terus sampai saiki wong sak donya merujuk napa? Ya merujuk napa? Mushaf. Jadi saiki jelas ya nabi Quran. Niku tingkat otentiknya tentu tembus. Kalau misalnya wong pidato dalil, mau wali mau video langit, mau terkenal video langit, tetap tahu lali. Gue lali ini krono gawan lali, gue gawan wong apa? Lali ono tak warai bicarane ilmu yang orang. Lali ini wong rapapal, itu nak lali PC. Percaya kok? Itu paling parah, lele lali. Mau lali kok percaya. Terus lali ini wong apal lanya, itu apa? Mesti gak pede. Mereka dekne duwe pembanding, duwe ragu. Mereka roh padanane, roh napa? Padanane. Iku apa? Lane wong hafid nak lali mubang-mubang, ngerteman inna wa dene mamang dene. Ya alim hakim tak hakimun alim. Nah padha hafide paham deh. Tapi nantinya malah janggal, lafate terkenal kok malah lali. Sing aneh, lali kok sing terkenal. Lha yo ngapa nak lafate terkenal kan eling. Misale au kagumatin si fakril uji yaksha mawjum min fawqihi sahab zulumatum juga faqat idza akhraja terulam jakat ya roha wa man lam yas'alillahu lahu nuran fama lahu min. Jajal maca surat itu. Falamma jahazu dikata. Falamma ya akeh walamma ya akeh. Iki ngaku wau ta sing ngaku nopo? Riyen kanca kula teng kudus zaman setor dia kali gampang terus nak ngono iku. Pokoke jajale walamma. Engko angger kiye ini ngetok genti falamma. Kemungkinane apa? Kemungkinane mau loro ae. Cangkem urusane ngadepi pangeran. Lah dari aku yakin Gus, kiye ini lagi tetep mikir bodoh ae. Jadi nak wong rapal Quran, iku dekne iku nyongkone sing angel malah lafat-lafat sing napa? Angel.
Ya kan ramangane angel misalnya ki ora hafal Quran mesti maca apa ngapal aku kalau dulu mati di sini. Hadis bulat apa sih napa? Kalau ngapal Quran malah ora lancar. Misalnya Allah nurut samawati wal ardh wa talunuri kami syaitan siam soal tahu fi napa? Bisa itu karena kau kapun duri kau ini sajarati mubarakatin itu nanti latar kiati wala warbi ya kalau itu ayu di walalam tam sasunar nurun ala nur gampang deh. Jadi mulai inna rabbaka alimun hakim. Apa hakimun? Dene ra ono sing alimun hakim, ono sing hakimun. Mulane jeguman hafid simak hafid itu malah runtuh banget. Lho dari cerita orangnya. Jadi nak wong alim rapal Quran, nak keliru pede, tak diteni. Keliru kok napa? Pede. Mergo dene ra dipembanding, gak dene apa? Tapi nak wong hafal Quran kok lali yo, ya bacaria ya wajar. Kelebihane nak hafal, nak lali mboten napa? Pede. Akhirnya kan delok. Ujung-ujungnya apa nak gak pede? Ujungnya ning napa? Paham. Jadi ini penting kula aturaken. Berarti kuncine jaga Quran mushaf. Kemudian dinas pangeran nasi di Quran itu teng ayat nomor yaslu suhufam mutahhar. Buat niku satu. Buat ini penting sangat ya. Mengke supados misalnya jenengan mboten sempat hafal Quran mungkin anake. Nah potongane anak itu ben koyo bapak ya paling gak dukung sing hafal. Ya iku terserah. Yang penting sampean duwe niat supaya mushaf ini sampai ada di tawasul, sampai pada tingkat konsensus bahwa yang memahami itu banyak. Nah, kapan-kapan kalau nggak pensiun, artinya pensiun kalau mau mendedikasikan diri khusus kan gitu. Nah, kedua terus syaratnya kudu alim. Alim ini penting untuk menjaga begini, misalnya begini. Orang hafid yang tidak alim, mungkin tepaan hafalannya benar, mungkin tepaannya dia benar. Kebetulan gurunya benar, pas ini semaan dia benar, pas ini salah ya gurunya eling orang pas ngelamun. Karena guru terkenal lah, ketika pesetor kan dia pas ngelamun, pas ngelamun pas salah, tiga nggak dibenar, dia nggak apa? Gak dibenarkan. Pentingnya begini, pentingnya orang alim. Huruf-huruf di Quran itu yang dibuang kan banyak sekali. Padahal harus ada, hakikatnya ada. Yaitu masyhur misalnya contohnya wal fajri wal layali asyad wasyafai wal wadar. Terbual laili ida ya. Kabeh ulama ijma, nak yasrin ning kene iku bil kasroh, mboten ditang bil kasroh. Mergo asline yasri ya ibu. Sehingga ketika yasrin ini diasalkan dari yaksaro, maknanya gampang, hancur maknanya. Pertama maknanya memiliki saro yasri, siro yasam. Begitu juga nih surat kafir dari kama kunna nabri. Makanya saya dalam banyak hal itu simpati sekali sama qiraatnya Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu tidak pernah membuang huruf meskipun tidak ditulis. Kalau kita kan wakaf dari kama kunna nabri. Karena gak ketemu hir di wakaf noiskan. Kalau Ibnu Katsir tidak terus. Dari kama kunna nabi ya juga gitu. Sehingga kelihatan kalau di sini maknanya bahwa ya ini maknanya mencari. Dari saat yang mengkonon kejadian iwak sing muncul, iku ma perkara kunna kang ana kita nabi iku goleki kita. Dengan dibaca kan maknanya jelas. Begitu juga kita kalau baca ya wal fajr wal layalin asr wasyaf'i wal wadar wal laili idza yasri. Terus ya aneh. Terus tapi dia matane tang wal laili idza yasri. Ini baru al-fajr, walayalin nopo, asar, walayalin tidak, yasri. Saya ini termasuk pengagum kiraannya Ibnu Katsir, karena saya utang jasa. Ketika memastikan makna, termasuk Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu kiraannya ngirim Ibnu Katsir. Karena Imam Syafi'i itu ngajinya Quran sama Ismail bin Konstantin. Konstantin itu ngaji sama namanya Sidel. Dan Sidel itu muridnya Sidel, Ibnu Katsir. Murid alim. Kalau rawi-rawinya kayak kumpul itu datang jauh setelah Ibnu Katsir. Yang jan muridnya ya Sibel. Ini penting kolaborasi. Berarti kan ada sisi-sisi yang untuk menjaga maknanya Quran itu harus orang alim, ya alim takrib. Sebenarnya mau alim takrib mungkin urusan fikih, ini urusan bon tertuai lah. Bon, itu harus dijaga. Nah, terus ini yang kenapa saya bawa kitab ini untuk jenengan. Lah yang ketiga ini yang mungkin sampean bisa lakukan dan dari ikut melakukan. Terus yang ketiga itu dijaga dengan peradaban. Ya, dijaga dengan apa? Peradaban. Nah, ini yang penting kalau dan ini yang bisa sampean bantukan ke saya demi Islam. Nyata misalnya peradaban. Ini ruang tenang. Ketika mushaf itu sudah dibukukan, sudah semua sahabat punya dokumentasi mushaf. Terus Rasulullah mendikan, ini yang di hadis ini. Kaifa yurfa'ul ilmu ya Rasulullah kok ilmu saged ilang pundi wong kula duwe mushaf duwe Quran teng omah ana tulisane oleh ngilangno pengiran budi wong ana apa tulisan
Terus Nabi juga, ini yang sampai bisa tak taruh di lawa. Terus aku yakin, sama selamat ketemu pengiran, besok lakon ini. Kudu soal kadung akeh, kudu 2 poin, karuan, kudu soal kadung nopo akeh. Jadi sama jangan pernah bilang, Gus kula ora bakat. Urusane kadung bakat dosa, belum ra belum kudu bakat taat, kadung bakat apa? Ya Rasulullah, bagaimana Quran itu bisa hilang? Ilmu Quran bisa hilang, kadung ditulis teng mushaf. Nabi juga. Saking tersinggungnya Nabi ini sampai alat wajah hukum roh, sampai wajah Nabi kemerahan. Tapi juga sakilat ke umum, sakilat ke umum. Jadi si ale gue, dia anak gue ora paham. Nabi ora pirsa nek iki Arabi sing disuwak nopo. Di sahabat iki ya ono nakalane. Ning dinggokno wong nak terpelajar duwe asok. Padahal dekne duwe takok ilmu dlok sing ra pantes. Akhire nyuwak wong Arabi. Jadi nak ngakali aku ngono ya oleh, tapi ojo kurang ajar. Garjen masyhur teng Kudus, iki rekan kenal kiai keren. Ora ono wong alim takok rawani. Mangkon cilik coba 10.000 kan takok batu reka. Bareng takok batu reka gawo. Kok pinter demi cilik. Cerita akhirnya jadi dikager bayar. Di sahabat yo kacau, dari sahabat. Yo ora kacau nek takok Nabi gak wani. Karena mereka beretika kan karena ya orang terpelajar kan beretika. Takok sing kira nyinggung Nabi ra wani. Tapi ono sing ganjel. Akhirnya wong itu disuap. Iya lho tak kei serban. Pokoke opae kowe takok ngene juara kabeh. Mulane gambarane nganggo serban yo kliru, mandek kok. Lho kata kasus ngoten niku kata sing matur ge Sidina Ali. Sidina Ali wong cerdas. Dadi mitos wong nak cerdas itu sawate gede. Lah nak sing ra sawate gede berarti ra pati wong cerdas. Lah Sidina Ali saking sawate gede niku sering metu mandi. Mandi iku sedurunge mani. Di wong nak sawate kuat, iku sedurunge metu mani disebut metu napa? Mani. Lah Nabi rong tau jelas mandi ku kaya apa kaya mani suci, apa kaya uyah. Nah, tentu Sidina Ali takok kan gak mungkin karena mantune kan. Karwan Fatimah itu. Akhirnya ngongkon Mikdad itu sahabat orang ini rugen orang kagum-kagum. Oleh takok yo pinter Mikdad. Ya Rasulullah, ara'aita rajulan yakhruju madiyan. Iya ya Rasulullah, ana wong lanang metu Madinah. Nabi jawab singkat, yaksilu zakarahu wa yatawadda. Oleh cukup zakare dibaso tapi ora minangka adus gede. Jadi mandi ku beda mek mandi nak mandi kan maksudnya adus. Aduh akeh kasus sahabat gak wani takok nyuwak napa? Arep. Tapi aku terangmu nih, mulane ngerono hadis kok takok, iku akal-akalane wong. Aku harus pinter mergo begini. Nah ini pentingnya peradaban. Boten iki tak niati tak korupan, sampean kudu Pak. Nara paham kok angen-angen peksa paham. Begini dari Nabi. Wahai dihil Yahud wan Nasara, Nabi suka. Cangkemmu, mbok sial tenan gak anakku. Delok wong Yahudi Nasrani, ra ono Taurat ono Injil. Nyatane mlesete kakean. Mergo ora ono peradaban. Boten enten apa? Peradaban. Peradaban begini misalnya. Misalnya ditulis di Injil bahwa Yesus sendiri bilang Tuhan begini, firman Tuhan begini. Tapi tahu-tahu Kristen sudah punya peradaban Trinitas. Sehingga kata-kata Tuhan yang disebut Yesus atau Roh Kudus itu diposisikan Bapa. Itu orang Islam. Wong Islam mbok paribasane Nabi misalnya di bahasa sing cara lahir keliru, tapi tetap roh duduk masalah. Misalnya begini. Wong Islam yakin tenan pangeran sinten? Allah kan. Liyane ra mungkin dadi pangeran kan. Wong yakin tenan bener iki tenan, yakin tenan, ayo yakin, ya aku yakin. Ya kowe ra ono liya kecuali napa? Pangeran dia anak boten. Dan de bapak napa? Ketika peradaban kita bangun, kemudian misalnya Nabi pakai bahasa cara lahir salah, misalnya Nabi dawuh ahlul Quran, ahlu wa qasatu. Wong sing hafal Quran iku ahlu wa keluargane Allah. Enggak masalah, kan enggak punya akibat apa. Karena peradaban masyarakat sudah mapan, mesti maksudnya orang kok ahli warna gudur, paham? Karena peradaban ini sudah apa? Sudah mapan. Coba andekan Nabi dawuh begitu, dalam kondisi umat Islam urung duwe peradaban, mungkin ahli wah ponakane tak misalane. Repot. Lha boten iki tenan iki penting, paham? Lho coba berapa bahasa Nabi yang cara lahir seakan-akan Allah di keluarga. Yang maksud jadi ahli Quran, ahli wah.
Andai kan tidak ada peradaban yang mapan dalam umat Islam bahwa Allah tidak mungkin punya anak, punya istri, tentu terus pernah nih anak ponakan. Lah itu kelirunya orang Yahudi Nasrani. Kor Taurate ono, Injile ono, tapi nggak jadi nopo peradaban. Mana kita kudu matur nuwun. Kulo setuju model Habib sing alim-alim kata Syekh Abdul Al-Haddad, Sayyid Zabidi. Wong alim sundul langit itu utang jasa mbek wong Islam paling bodho ning dunya. Piye wae ngekeh negara umat Islam sing nglapatno la ilaha illallah. Karena yang menjaga semua istilah Quran dan istilah hadis sing ngamanno namung kalimat la ilaha illallah. Karena kalau nuruti bahasa, bahaya sekali wong kitab suci bahasanya yang ngoten iki. Tak contohna meneh misalnya. Contoh yang kedua, mboten sampean kudu paham. Wis paling bodoh sing ngajine kene lha kudu paham. Nah ora neraka tenan. Mboten iki tenan mboten nggih. Misale ngaten. Wong Islam paling bodoh ning musala-musala diwarai mukhalafatul irhawadisi. Bahwa Allah itu gak mungkin kembar ambek mak. Wis pokoke wong Islam paling bodoh lah nek ujian pokoke wujud kita bakok mukhalafatul irhawadisi. Wis utange akeh mukhalafatul irhawadisi. Sing demenan yang mukhalafatul irhawadisi, sing koruptor ning penjara yang mukhalafatul itu sudah jadi peradaban. Mapan sudah. Nah, ketika peradaban ini mapan, misalnya suatu saat si orang-orang ini dengar kiai maca Quran. Dan di Quran ada ayat misalnya ya duwahi pokok-pokok utai tangane pangeran iku sandure tangane wong akeh. Wis ora ngarah bayangno pangeran duwe tangan koyo ruwet. Karena peradaban Allah beda sudah nopo? Mapan. Pas ngaji jalalan atau krungu-krungu wal itu alaika mahabbatan minni wa li husna ala ini. Saat kita gawe pancen pakai mahabbah. Ngene bingung apa? Mahabbah. Orang ajar mencerita Nabi Musa bersanti digo-digo apa? Mahabbah. Jadi pangeran nak gambar Firaun. Saat itu tak kei mahabbah. Nganti wong sing ra seneng kowe ditedhek. Wal itu snala ini pancen urusanmu tak delok ngripatku. Ini rujuk ning Allah. Tapi itu tidak masalah karena peradaban umat Islam tidak makan. Nah Allah mukhalafatul irhawadisi. Paham ya? Jadi ini yang bisa sampai bantu ke saya. Sebab itu akhirnya kasusnya nyata. Fir'aun kuwet ini polsek bani Israel. Tapi nak romu sarai ora seneng. Mare lara-larane wong nak seneng wong siji gede. Terus goblok-gobloke wong. Jadi Fir'aun itu ngene pangeran kepene tano Fir'aun goblok mau wanu ya Fir'auna wa hamana wa jumma minggu makanu ya ketok pintune. Le wong mateni bayi-bayi Israel tujuane ben ora ana generasine malah sing calon bener-bener lakone malah di rumah. Atok mateni Musa liyane ora kanggo, malah Bani Israil liyane kan karo ogen-ogen gak kanggo, malah sing dipateni sing ora kanggo sing calon lakon gak dipateni. Mergo ono donga mahabbah wa alfa itu alika mahabbatan minni wal husna. Terus lagi misalnya kalau ayat itu masih sederhana, lalu ekstrimnya ayat ini. Wa ma qadaru wa haqqo qadrihi wal ardu jami'an qabdatu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyadi. Sebenarnya kiamat itu langit diperkes pengira. Bumi yo diperkes. Kebayang wah pengira mulai merkes piye? Tangane piye? Wis jelas qabdatu digegel. Biam ini tangan tengah ya. Tapi peradaban umat Islam wis mapan, mesti maksudnya orang ngono. Wis rapati paham lah pokoknya ora ngono. Lha iku penting peradaban. Ya kaya santri. Lah santri ku ora roh kiai las, pokoke nek kiai kudu salah ra Allah. Pokoke ditakmilno, ora kok enak lan nanti kiai rada kaya pangeran. Perkarane ge santri ra paham ono sirine, jare apa? Padahal salah tenang, salah tenang. Paham, ini pentingnya peradaban. Makanya kata Sayyid Muhammad, kata ulama-ulama, jangan kira orang awam itu tidak ikut menjaga maknanya Quran. Sangat-sangat ikut. Ini barokah kalimat la ilaha illallah, barokah qul huwallahu ahad, Allahus somad dalam yalid walam. Sehingga ketika Rasulullah mendikan bodoh iri piye misalnya sing masyhur ini ahlul Quran, ahlul Quran sing kepikiran. Apal Quran itu kalau keluargane pangeran, ponakane ta kudune. Orang. Bahkan Kanjeng Nabi sering ngendikan al ibad iyalwa. Iyalu sama il maknane rumah. Orang pengaruh mergo soal peradaban sing mapan nek Allah napa mukhalafatul irhawadisi. Nane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek sampeyan ikut jaga Quran termasuk jaga napa. Dari sini ini saya paham betul sirine salat jamaah.
Sholat jamaah itu menurut saya bukan sekedar urusan poin, nak jamaah itu likur, nak menfarid itu betul. Dengan ada tradisi jamaah terbuka, syaratnya terbuka. Syarat sahnya jamaah mendapat pahala 27 harus sempat terbuka di tempat umum. Jadi Nabi ya unik, makanya dipakai-pakai. Andai kan mereka selalu jamaah tapi di rumah itu tidak bisa menggantikan fadilah jamaah di depan umum. Baru kayaknya apa? Ada konsensus. Biasa iki wong Salafi salate yang ngene iku, NU yang ngene iku, wong Muhammadiyah yang ngene iku, wong LDI. Bahkan wong sing ora cocok lah salate tetep dikawini takbir diakhiri salam. Wes, cek sing cingkrang, cek sing nganggo rambut pilokan, kuwabe tetep cek sing kriting, cek sing jek, cek sing alim, sing awam agar salat ya Allahu Akbar, Fatihah, surat, rukuk, itidah. Wes. Paling beda pakaiane, kita sepakat gak wajib. Aku gak bireng ora wajib, cingkrang mboten apa wajib. Wes, paling beda. Misalnya kunut kita sepakat mboten apa wajib. Mergo jamaah terbuka jika dijaga secara konsensus. Sekali ono salat aneh, konangan tenan kalau ono dhuwur kok 5 rakaat. Karena wong Islam sak donya mulai Afrika sampai wong paling duwi paling alim nak salat ya ngene. Lagi pentingnya jaga konsensus. Tapi sekali wong salat dhewe-dhewe lama-lama difantasi dhewe-dhewe. Sing lagi sumpek sujud suwi. Sing apal Quran wengkek kiyame suwi. Paham ya? Wah, macam-macam lah sing kesusu salate cepet. Terus tiap keluarga difantasi dhewe-dhewe nak salat mesti cepet. Nah, salat yang suwi variasinya dhewe-dhewe, tapi ketika ana jamaah kan ana konsensus, standar umum pasti ada karena ada napa? Jamaah. Mane tetap jamaah cara kula bukan sekedar masalah pahala 27, tapi ada napa konsensus. Ya, tapi gini wow, gara-gara wong-wong pesantren itu ngali, nah akhirnya nak jamaah itu ngawur. Ya, apik wong Muhammadiyah, apik wong PKS, apik wong kota lah secara umum. Karena fadilah jamaah ning santri gara-gara ngalim kan terus carane masuk. Jadi imam nanti tahiyat akhir cek makmum bener ini carane nambah. Di sing dihitung di sing ra. Padahal fadilah jamaah itu sakjane Nabi sempat dawuh sing menangi takbire imam. Nah, tapi kadung wis tudu-tuduhan, dadi kesane malah wah kene pinter nambah ide. Padahal cara kula penting ya, kekhawatiran enggak menangi takbir imam itu penting karena untuk menjaga kualitas nopo. Karena kalau mentang-mentang ngerti masbuk itu ya bahaya sekali itu karena ya itu tadi versinya banyak. Coba dalam masbuk itu ada aturan begini. Nah imam kadung rukuk, ya jangan rukuk, misalnya Mustafa, sering imam ini kan paling rakan dulu Mustafa. Lu imam ra kudu wong paling apik, koyo wong sing gelem ngono ae. Lha biyen Abu Hurairah nggih makmum. Patas waktu talim Abu Hurairah nak salat nggih makmum, Ibnu Umar nggih makmum. Kula ora ulama terkenal makmum Zaid Muhammad. Nah, teng Jawa ke bapak jarang nggih kadang-kadang dadi imam tapi sering makmum. Abu Hurairah nggih makmum, Ibnu Umar nggih makmum. Sing Imam Riyen Umar bin Abdul Aziz, sing khalifah terkenal. Padahal beliau tidak sahabat. Ya, tapi nyoro si makmum Abu Hurairah. Nak salah dhewe kok bersulat diterus kok. Nah, kula boten nate nerang Mustafa. Tagem. Cara salah wajar aku kalah. Nah, ini pentingnya ngeten. Misalnya Mustafa kadung rukuk ya rukuk. Rukuke wong kaya Mustafa kan ora khusyuk, ora sumpek kan ora khusyuk suwi. Lha iku asal kowe takbir Allahu Akbar, terus menangi kadar tumakni nak bareng rukuke Mustafa iku diitung untuk tak rakaat. Padahal gak maca Fatihah. Ya mergo dianggap adroka rakaatan dari Imam Syafi'i bahwa agar adroka rukuk juga beri tumakni adroka rakaat. Pertanyaannya begini, betul itu memang mazhab resminya Imam Syafi'i, itu kita sepakat. Semua kita pakai sepakat gitu. Tapi apa Anda bisa yakin di depan Allah kalau itu benar-benar untuk rakaat? Mungkin ra maca Fatihah blas. Paham ya? Terus ada yang membela mazhab itu, misalnya karena Fatihah ditanggung imam, lu imam menanggung makmum. Iya betul. Ketika imam maca Fatihah kan iki maca Fatihah kan makmum ini kan datang pecundang kan. Ketika imam maca Fatihah, makmume terlambat maca Fatihah sithik lumayan kan pas imam nanggung dekne wis melok kan. Paham ya? Nah imam kadung ruko, terus dekne nututi ruko iki termasuk ditanggung piye wong pas imam maca Fatihah dekne ora termasuk penumpang ngono paham. Paham sing lho ngoten. Paham ya? Lho ya penumpang gelap to. Lho nggih nek sing menangi bismillahirrahmanirrahim mau rukuk kan lumayan pas imam nanggung dekne wis penumpang. Wis kasih ta.
Iki ora imam kadung rukuk kan? Lah masalah ngono iku sing paling bingung. Makanya ulama-ulama hakikat menyoal. Secara fikih saya setuju kata Imam Ghazali ulama. Kulo ora sak dhuwure fikih ilmu kulo wis mantan kulo niku nate ro mungkin ro paham. Ngomong fikih cek paham kulo. Cuma wis mulai rodok protes perkarane ada hal-hal yang memang kita janggal. Nah, kowe ora jaga ora ro pe nah. Pokoke bodho kudu mbok syukuri, Pak. Bodho kudu mbok syukuri. Loh, saya ulang lagi. Kowe nak menangi bismillah atau alhamdulillah terus imam ruko, kan memang sudah berstatus makmum kan? Wajar ketika imam nanggung Fatihah. Iki ora. Imam wis ruko. Kowe teko Allahu Akbar. Terus kowe langsung ruko. Terus Fatihah mbok beban apa? Kowe terus ora ada masalah itu. Iki mau cerita ilmiah, ora cerita. Nah, daripada ngono, kowe sanut target wong kota, ya wong kota iki wong NU Muhammadiyah PKS wae wong kota. Iku nak wani jamaah wani takbir awal. Kula setuju. Sinten mawon nek tiyang NU dan Muhammadiyah PKS Salafi sing teng Mekah teng Madinah aku apik. Angger salat menangi takbir tak lem tenan. Perkarane memang dari awal Nabi muji-muji jamaah terutama sing menangi. Nah, sebetulnya di pesantren itu sudah diingatkan oleh Fathul Mu'in maksudnya jamaah 40 dino. Ana sing muni 40 ora dino, sing arba ini aku ya bingung saiki. Apa bantah ketemu wong akeh. Wah, nyorong to. Wong akeh ku nyorong. Salat arba ini ku ana sing muni ya umat. Berarti 40. Ana sing muni 40 sama. Berarti mau seming. Mbok wae penting iku. Iku tapi syaratnya kan menangi takbire imam. Berarti muat. Karena kalau masbuk itu punya masalah tadi. Kalau ada masbuk itu, kita boleh cerita. Ini yang cerita ilmiah. Kalau cerita tetap rapi jawabannya kan. Dia mau wong akeh. Nah, kalau kan rasa aman, sama diwani wong ngamuk. Paham ya? Jadi penting kalau suwon peradaban Islam senajan tong Islam fase kok itu jaga. Termasuk sholat itu raiso diucapake baru kayak konsensus dunia sholat ya wis ngene. Nah, kalau dikenangan seorang wartawan ini kisahnya apa baru kayak sholat jamaah baru kayak dia. Seorang wartawan itu meliput di Gaza, ya Gaza Palestina pas rame-rame tragedi Gaza. Ketika di wartawan diajak bahasa Inggris itu tidak bisa karena memang tidak bahasa Arab itu tidak bisa, memang dia harus bahasa Arab. Dinya sampai di Arab tadi. Orang Arab itu lucu orangnya, masuk akal. Mau ngaku Islam pada itu bahasa Arab. Itu nak sholat itu sholat itu bahasa Arab. Walhasil suatu saat di wartawan Arab ini sholat bareng wartawan Indonesia. Sing imam itu wartawan Indonesia. Macane Fatihah yo Fatihah, tahiyate baru dicucuk dari tawadhu. Dari nih wartawan di Palestina, kowe utek tawadhu mung salat nggih bahasa Arab kabeh. Ya aku pinter bahasa Arab. Perkarane salate bahasa Arab kan susah kabeh. Mergo apalane wis selama kan gak keliru blas terkipe. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun. Lah cara wong ahli bahasa kan gawok. Yo nak ati ropak kabeh bener kabeh. Padahal asline bener ya apalane ya gitu. Wagum. Lah wong kok iso bahasa Arab mulai Allahu Akbar, Fatihah, surat Subhanallah itu berapa kalimat bahasa Arab? Akhirnya dicucuk jadi anta muta'addid kowe wong sing sopan Bang. Wong pinter bahasa Arab ngono orang aku iso bahasa Arab. Lha tadi bolak-balik barokah pensetanda sehingga wong ra aneh-aneh. Ditetir misalnya ono sing berpendapat sholat oleh bahasa lokal kayak coba yang mereka wong versinya terus dewi suwe kayak dia dewi nanti sama rasa jero-jero nak beda sama tertentu nih rambut TV lokal gini rem lalu masalahnya ten sorok pulau lumayan sing gelem seragam ireng kabeh atau nganggo takwa kabeh lumayan pernah uang sing bebas noy pada nganggo kaos boxer nih kadang kaosnya gambar Dracula tak ada yang makmum no dulu ngarepe gambar nopo
Jadi memang sama-sama resiko. Kalau kita terlalu fleksibel bebas pakaian, ternyata umat kita harus nganggo kaos nopo Dracula macam-macam. Enggak, kalau klub-klub sepak bola rata-rata logo nak teng Italia gambar salib. Enggak, klub-klub Italia mesti logonya gambar salib. Sing guri kiai ekstrim. Salib digo sholat. Jadi nek raro penggemar Juventus sesra. Jadi kita ini kadang berlebihan ya cara mengkritik rotok kelompok tertentu yang pakai pakaian tertentu. Kita lupa mengkritik diri sendiri ketika terlalu bebas itu ya begitu kejadiannya. Lalu kalau tak akali dan kalau ini rontok santri Islam, kalau ini jarang ngambil kelampian itu. Paling enggak ketika saya enggak cobaan, paling enggak takoi pangeran hadisnya pokoknya baju paling disenangi pangeran itu putih. Cuma cobaan aku wong Jawa tak akali putih hem. Sementing kan ono tunai sithik-sithik putih. Nah kayak batik takoi pangeran gitu. Jadi aku tak akali, jadi akhirnya akali aku yang mau terlalu Arab cobaan, tapi yang mau ninggalo sunan Nabi senengane nopo? Jadi setengah-tengah kompromi antara kawan alim be kawan Jawa. Kawan alim ambil kawan nopo Jawa. Jadi kawan Jawa coba untuk sawangane kok nyai. Tapi nak terlalu terus nganggo klambi buate sebabare macam-macam pas salat maksudku lha pas persepsi monggo pas salat. Terus takoki Abdul Siap Albis kan sing nopo? Putih kan lumayan. Ya keduman nopo? Lanang itu yo perkara. Guru kula bangun paling ra seneng nawa santri rong haji nganggo gedhe nopo kan. Jadi nganti kula kulino mulai ali. Bapak kula biasa karena bapak saya pondok Quran mulai biasa santri. Bojo kula pada kiri malah wajib keturunan nopo. Anak kula Hasan saya umur 6 tahun. Ya keturunan kula terus tak menang nang dadi bojoku mbek bapak. Sekarang di cilik urung kalah. Jadi bangun alasannya yang ngelarang wong dosa to. Gitu jadi wong dosa pasti ada tegal, dosa apa bersaing ini kertu 5.000. Tak jadi dihitung gelak ngomong. Hukumnya dihitung ngomong. Iya, wong kacile adol tegal sawah kok bersaing kertu apa? 5.000. Urang gelak nopo? Wong. Makanya santri sarang tak kok ilek mana. Mboten enten sing keturunan apa? Udah. Akhirnya nggak udah keterusan. Mana sing mun kasih keturunan apa? Ireng. Keterusan. Ya ibu bapak kita dengan pulau mboten nate bapak keturunan putih. Bapak pulau ya bapak mboten nate keturunan putih. Dua. Hampir enggak pernah mungkin. Nggih nate hampir enggak pernah. Tapi dia ini wow, banyak pondok ada Muhammad Pasuruan di Putih Jantan. Sisi kiri you know Putih Jantan. Enggak apa-apa lah, teman keturunan yang giling-gilingan orang itu kok. Tapi itu tadi cerita-cerita kompromi tadi. Nah, kalau setengah-tengah ini klambi mau, paling sederhana. Penting ono putih aja, ono nopo putih. Jadi kalau suwon gitu, jangan sampai. Makanya kritiknya siapa nih? Sekarang Muskil Quran. Ini kitab yang dikagumi Said Zabidi itu sing nyarai ikhya itu kagum sama saya. Nah, Jawa mana nih Ad-Dainuri. Kami mesti macam ini Dinawari. Wonten sing maca Dinawari, wonten sing maca apa? Ad-Dainuri. Jadi jeneng Jawa Dainuri kuwi kan ulama terkenal, tapi jenenge di mana apa? Dainuri. Nah, maca Dinawari. Itu ngarang kitab Muskilul Quran. Quran sing ayate ngiskalno di era. Termasuk sing nyelametno Quran adalah kecangkemane wong balaghah, ahli sastra sing ngomong terus-menerus. Sehingga tidak ada pembuktian Quran salah. Sekali orang balaghah diam, runtuh maknane Quran. Begini contohnya, ini sama kudu maturan aku, terutama sing hafalan Al-Quran. Nah, ora dosa. Iki urusan hukum. Misalnya Allah dawuh ngeten iki, Pak. Mal'adahu wa ghadiba alaihi. Terus wa ja'ala min humul qiradata wal qanazira wa abadat tau. Sekarang ada enggak faktanya orang dimurkai Tuhan terus jadi celeng? Enggak ada kan? Wong kafir sing nganti mati ya ora dadi napa? Celeng sing budak memiliki nganti mati ya ora dadi celeng. Karena orang balaghah tahu betul bahwa lafaz itu lafaz ilmu balaghah hanya tasbih. Orang Arab sing gedeng Quran wae ngakoni nek iku mbok napa? Tasbih. Koyok dialek Arab nek guting mbek wong asu. Paham ya, Pak? Jika sudah mapan secara tradisi, nak ono wong misal tanggane, oh asu liwat. Iku maksude kelakuane kaya. Jika ora perlu tersiksa, wajah alamin humul kirodata, Allah gawe kethek.
wong sing didukani Allah dadi kethek dadi celeng. Ndi yo buktine ora usah ngono, iku masalah bala. Paham ya? Umpama ahli bala wis mati, wong terus kepengin ngenteni bukti, nek wong bedudak iku dadi celeng. Dadi napa? Kethek. Repot kok sumum bukmun yo ngono. Sumum bukmun terus kowe golek wong kafir. Ndi sing picep. Ndi sing budek wedan kabeh Islam. Padahal maksudnya wong kafir saking ora mendengar kebenaran koyo wong budek, tidak melihat kebenaran koyo wong bijak. Nah, gara-gara balaghah ini sudah mapan, orang tidak ada yang memaknai. Ya, sumur bijak celeng itu maknanya apa? Bolak-balik kemapanan ilmi juga harus dikampanye. Ojo sampai wong ra roh terus malah maknani letter lah. Paham ya? Lan kula nak ambek iki balaghah senajan beberapa Al-Qur'an sering tak dhewe. Kadang ya tak kok, kejinan mbak kula lho, wis segera karo karep, menengah ayo. Penting mulangem terus, cangkeman mulang pelakon terus. Sini dah apa? Wis tak menengah mungkin tak terang sini ora apa, mungkin apa Quran. Padahal saya itu punya kepentingan. Ada sebagian makna Quran sing bergantung tingkat popularitas ilmu apa bala. Berbahaya misalnya sumum bukmun. Utai wong kafir iku budek. Bukmun oh, semua budek ya. Bukmun itu apa? Bisu. Semua bukmun, onyon, itu picek. Gak ada kafe tasbih. Bukan enten kap nopo? Oyong picek kan bukan enten. Kau boleh ngomong kafe, dia sing picek. Dia sing budek. Gara-gara mapane ilmu balaghah, wong yakin maknane ora kok picek hakikatan. Sing kasat mata, ya ora budek hakikatan kasat bolak-balik bergantung ilmune ulama sing diomongno terus sing kecakeman. Lan ana ulama tek meneng juhud, mesti rata-rata tambah melarat. Anake yo akal-akal. Mergo duwe dosa. Dosane ulama nek ora gelem nerangno illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Mana seneng lho diswane iki kula nu maksud ora tau ngrasani wong kok iso tambah melarat. Ini dosa gedhe nek ora gelem mulang. Preto, enggak ulang sih, dari seluruh sim, kita kalau mulang, sudah mulang enggak bungok, udah rame, syaratnya mulang udah rame. Nanti nggak paham lah, lu paham lah atau kerungu kan lumayan. Dengar kayak ini rugen nggak orang yakin, aku rapa. Masih atau mau Banyuwangi raka paham deh nih, kaptas bayi gopong, Banyuwangi itu ibu tuh. Saya mau larat, mapan sih untuk nopo, bukan barokah gitu. Umumnya model orang untuk kita, untuk ilmu, dia untuk nopo. Ya, tapi orang kena disalahan. Florian itu zaman model terkenal ngalim. Saya ngelamar itu kata. Ini gara-gara rapi yang model itu tidak nanti dengan dulu. Kalau udah lah ya udah sini wong. Kalau terkenal ngalim terus model mulai untuk apa? Cuma di sini model sekarang. Ternyata selera itu nggak berlaku nerukin tenang. Sama dong gak bocor, cara dia ini gak es, cara ngono dia ini prestasi. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Tapi ya tetap baru kan, nekal sunnah rasul ya. Tapi orang kok nekal pas ngaji gitu. Orang wayangnya dewe. Pak, kita tetap pulau suwon, konco-konco sing apal Quran lan regani teori. Nah, dalam konteks ini mushaf gak bisa menolong, sing iso nolong ku nah, yang kayak ini disebut bal wa ayatum bayyinatum fi suduril ladzina utul ilm. Quran ketok ayat bayyinat, ketok mukjizat tenan tapi mau ning dadane wong sing duwe ilmu. Jadi menjelas berarti jago Quran di mushaf nomor karek Quran bil ilm. Terus nomor 3, konsensus ini. Karena kalau yang tahu sedikit tidak ada artinya. Coba misalnya, sing alim aku. Wong Mesir piye? Wong Mekah piye? Yo kudu wong Mekah ya ana wong alim, wong Mesir yo ana, wong Singapura sekalipun iku kudu ana. Teng Malaysia kudu ana. Alhamdulillah sing alim kados kula nggih kuat. Di daerah-daerah kula nate teng Johor, ketemu muine Johor nggih nate. Kula pas haji teng Madinah nggih ketemu ahli rotem nggih. Teng Mekah nggih banyak orang-orang yang punya kepedulian kayak saya itu. Ya kira-kira mulai kata. Lah misalnya kenapa sampai itu tahu diomong, ben ngerti, boy tahu krungu. Paling enggak semua maknane apa? Pokoke tahu krungu-krungu pokoke ngene iku sastra mbok maknane. Bilang gak temen mbok lah. Lumen mbok penting sampai kowe maknani picek sopok terus kowe ngenteni kejadian wong kafir. Picek apa? Nganti layomit. Ya.
Nah, kalau khawatir kalau ngoten nggih, selama ini masih banyak yang yakin teori bahwa wong nakal wong ngopo tahu berubah jadi ketek, jadi nopo? Jalan. Padahal mriku masalah tas. Wa ja'ala min humul qiradata wal qanajiro abada. Nah, sampean takok apa-apa ora mampu gawe wong elek jadi ketek. Lho nak mampune iku mampu ora usah mampu, masalah kejadian. Nggih, masalahnya kejadian tahu ora, fakta tahu ora, nak mampune napa? Mampu. Apalagi yang hadis-hadis diterangno. Umpama ana tenan yang jenis ini tidak akan punya turunan. Utawa surah sing hakikat insyaallah. Jadi Allah nek wong jahat iku ora ya kethek. Nek ana wong jahat iku Allah bersane ya jalan. Senajan to kita roh tetep menu, mungkin kanca gagal ngembarang. Padahal cara Allah kethek. Lho nggih ada sing ulama mukasafah. Yang masyhur ya Abu Hanifah. Abu Hanifah itu saking alimnya nanti mukasafah. Ada seorang tua itu wudu dulu itu kan pakai belumbang karena dulu nggak ada keran, pakai belumbang. Ini kata sembang sama tentang kajian kan yang belumbang. Nah itu Allah, orang tua wudu nonton terus Abu Hanifah nimbali sing tua. Ya saya tuh panisina, gue tua udah menzino, wakil pun. Jadi nanti roh, lagi tipe batangnya jalan. Jadi ini roh nak batangnya jalan menzino. Kalau cantom wudu, ya syak. Tuh ansimai alat tilawi. Saya ikut obat songkong rumah alat musik. Kadangnya mengilang ya kadal, ikut ringan lah. Terakhir orang kerja nom wudhu. Ya syak tuh panukuki warisi. Kemarin ini ngelarang hati ini untuk. Sehingga dia tahu betul tingkat dosa itu menjelma di akhir wudhu. Jadi wong mukasafah itu tahu kan kita lucuan. Kita ini kan jadi pakai pecundang ya. Kita kan yakin bani wudhu nyeblokno dosa. Sebab itu dalam teori fikih tipe wudu disebut mustakmal, enggak boleh dipakai lagi. Kalau ini malah ya, nah cara fikih banyu tipe wudu kan ora oleh dipakai lagi. Cuma fikih menyebut itu mustakmal. Pernah dipakai. Sebetulnya itu bukan teori fikih, teori ilmu hakikat. Kalau kamu sudah yakin air wudu nyeblokno dosa, wudu itu kan kotoran kan. Kalau sudah kotoran tentu enggak boleh dipakai. Lah orang mukasafah itu tahu. Kotoran zina sing ceblok misalnya jadi jalan. Nah, kotoran apa Rukin bodoh ini apa ya? Nah kali bodoh ini lali karena apa mungkin kadal loh. Coro ya apa? Nah kalau musuh pak geremeng apa di sini? Sering geremeng ya apa? Uket malah ya. Lah bulat orang tahu dosa tapi geremengan ya apa? Lah nanti daplek, walau tuh. Karena orang Islam, gayanya tawakal syukur, tapi hati kau tidak boleh. Ya, kayak itu apa? Akhirnya Abu Hanifah masyhur. Ya Allah, mukasafah ini tidak baik. Ya ilmu itu pentingnya. Mukasafah ini tidak baik. Karena saya tahu auratil muslimin. Saya akan menjadi tahu epe wong Islam. Artinya untuk nentang wangit, dia nutup pengira. Terus jadi rarone. Jadi biar itu setingkat makom Abu Hanifah sing tahu dia mukasafah, ya tahu dia apa? Buktinya beliau setelah mukasafah kok ingin kayak kita, Pak. Ternyata setelah mukasafah ingin kayak apa? Kita. Yang tidak tahu, berarti tidak tahu sama tahu dhuwur, Man. Dhuwur tidak tahu. Mane kita syukur mergo. Kalau nggih nate, entah yang gede nate mukasafah, tapi nggih gede. Tapi tidak urusan desa mulai dulu karena saya mulai dulu ngaji. Mizan Kubro itu karena hanya Imam Sa'roni itu ketika ngaji itu saya tahu bahwa Abu Hanifah kecewa sehingga saya tidak pernah mukasafah yang konteks itu. Wong ora mukasafah wis roh bolak-balik. Roh langsung bolak-balik lha ngenteni tipake napa? Tipake napa? Mukasafah itu memang mesti pernah. Semua orang mungkin pernah cuma 0, sekian mungkin 0, sekian tapi mesti nanti pernah. Karena Allah itu tidak punya hujah ketika orang tidak pernah ditunjukkan alam malakut. Entah berapa kejadian itu mesti pernah. Yang paling masyhur ini yang siapapun pernah. Kau mesti buat tahu ngipi, tahu satu daerah misalnya. Entah itu ngipi pas SD, entah pas kecil, pas SMP. Tapi pas tua nu ngerti daerah yang Anda sebenarnya tidak pernah tahu, tapi sampai tidak janggal. Itu semua orang hampir pernah. Makanya Nabi ngendikan nubuah itu sudah ditutup, hanya ada mimpi-mimpi yang mewakili hakikat. Terus yang sering kejadian itu mimpi atau seakan-akan di alam mana. Terus setelah suatu saat bertahun-tahun kemudian tahu dan Anda tidak jaga sama sekali kejadiannya ya seperti itu. Itu namanya al-busra.
Kalau nate delok banyu, badhe ngombe delok banyu, isine yang ulama sing mertop. Waduh, sampai tak opo bener wani. Aduh. Dia udah biasa. Kare kalau buat, kalau mboten tidak. Mesti pernah. Sama orang tahu ketemu iblis lah. Padahal kancamu. Semua ulama itu hampir pernah ketemu iblis. Dia kalau lama ringan ya setan, ya ifrit, ya. Tapi kelas berat itu kok. Banyak ulama yang dindani iblis yang pintu gerbang masjid. Jadi dia itu punya satu wiridan. Ini cerita tentang Minhajul Abidin. Dia punya satu wiridan. Yang mujarab, yang dianggap mengganggu kestabilan setan. Mengganggu apa? Kestabilan apa? Setan. Akhirnya si kiai tadi setelah sholat subuh dindani ini pintu gerbang masjid. Karena setannya nggak mau sholat, nanti mau sholat. Nanti ini gerbang. Setelah kiainya selesai itu, takok ya kiai alim. Ya saya, kamu tahu siapa saya? Yo ngerti gue iblis ya. Yo ngerti ana kon iblis. Ini ayo do kesepakatan. Wiridan yang Anda baca tadi. Itu tak jamin jangan ajarkan ke siapapun. Tak jamin saya dan anak buah saya tidak akan goda kiai nganti mati. Semua tertarik kiai ini. Kan semua kiai kan takut digoda nopo iblis. Kalau perjanjian tidak akan digoda. Semua tertarik. Ngomong semua tertarik. Jadi misal kakek aneh iblis. Dan aku setuju nak nuruti kue. Nah nuruti kue berarti wis menanggar perintah pengen. Demi Tuhan ya. Wiridan mau tak ulang no masal ya. Balikan nang masjid. Diulang no masal. Melayu iblis. Jadi kolane agrono kiai kok wis lha tambah marep, tambah lara. Mergo antara tobaté wong alim kudumu. Iku mau illal ladina tabu wa aslahu kudu napa wa bayan. Bayanu memberi napa penjelasan. Bukan sekedar tablet memberi penjelasan sehingga ilmu ini menjadi kayak saya tadi kan nerangno fadilah jamaah. Nah, sing nerangno wong alim kan terus jelas. Kalau wong alim macam aneh, kalau dhewe gak kuat. Kulo nak termasuk cara wong Jawa termasuk wong alim. Kulo piyambak gak wong alim. Kok duwe utek aneh ngono. Duwe utek wong alim macam sana. Begini contohnya, sampai lagi malam-malam. Saya baca Ihya kan terkenal di karang Hujjatul Islam yang pinten. Sampai dia dikatakan hujjah, dikatakan apa? Imam Ghazali nangnya gus-gus nih. Sampai orang malangnya mau berak gus. Orang yang percaya nasab kata Imam Ghazali. Ya tentu dengan Arab orang gus. Orang yang percaya nasab kelebihan bapaknya dan mbahnya. Itu kok begitu yakin? Itu aneh dari Imam Ghazali. Wong dene ra melok nglakoni amal saleh kok mau ngandalno saleh bapake bae. Tapi dia bisa menipu dirinya sendiri dan menipu masyarakat karena itu maknawi, tidak kelihatan. Tidak apa? Jika wong bener yo ora ketok, umpama salah. Ya ora ketok, wong barang mana. Tapi dari Imam Ghazali, aku lah yakin itu wae bener, tapi itu wae salah. Jelas ora ono maknawi gak ketok. Tapi sing jelas hal la tayaqqulu aidan fi annahum lam yaqulu fayashfa bi aqli abai. Walam yasrofu fayaru li syurbi abai. Sekarang yakinkan konteks yang sama dalam hal yang mudah diingat. Yaitu ngene, mereka ora usah mangan, mergo bapake wis. Ora usah ngombe, mergo bapak wis ngombe, ora kelaparan kok. Iki Imam Ghazali lagi contoh masalah. Ketika Anda anaknya mursyid atau anak kiai, kadang GR, ilmu kayak bapak, lagu niku kayak mbah. Tapi hal yang sama yakini dong, nak bapak wis mangan kira usah mangan. Nah bapak wis ngombe, kira usah ngombe, ora kelaparan. Artinya Imam Ghazali kritik, nak ning barang kelihatan Anda tidak berani kan? Mergo ketok nak kira mangan yo lesu tenan. Nak kira mangan dhewe yo lesu. Tapi berhubung barokah barang tak ketok, kowe seakan-akan yakin kan? Mergo ra konangan klirune kan? Kemudian, mengenai Gus-Gus nama Cahaya meriang tenan, berkatanya dhewe kok. Lenggih kan? Mulai kula riyen nggih terkenal bapak kula ya wong alim apal Quran niku ya alim dhewe apal dhewe. Anak kula nggih mun kula dhisik mulai alim. Kita pikir-pikir, misalnya bapak wis mangan ora mangan yo lesu tenan. Bapak wis ngombe kira ngombe. Malah tenan. Berarti nak bapak alime krana sinau kira sinau yo kudu. Tapi bangsa tenan ini kan maknawine ra pati ketara kan karena enggak kasar mata. Tidak urusan mangan ngombe. Kok nak bapak kelambinan kira kelambinan, ke bapak misal
Itu Imam Ghazali. Jadi wong alim macam aneh cara berpikir. Jadi nak gawe tamsil langsung bayina. Makanya tadi balik bahwa ayatum ketika menjelaskan orang alim itu masalah menjadi jelas. Ya menjadi nopo? Jelas. Terus contoh nomornya. Umumnya orang. Ini bukan ini maknawi. Misalnya umumnya wong. Nanti kandani sing setara. Nanti kandani kulo kan mungkin bagus tak duri. Misalnya Mustafa dilingno konco sing setara atau sang isore. Mus keru asine wong soleh tapi dia penyakit misalnya ngene-ngene. Gampang emosi, gampang remeng. Itu kan tersinggung. Mergo dieling no. Gak arep ni matur nuwun. Kemudian nek sing ngelingno tak ngisore. Kemudian nek sing ngelingno maling atau copet, malah ra trimo, wong elek ngelingno soleh. Tapi hal yang sama andikan tu maksus yang kelihatan. Misalnya Mustafa paginya ono kala jengking ning gegere, dene karo. Sing ngelingno maling. Utawa BTS, lonte. Kanca dagange mbok apa lah. Sing ketemu ning dalan, topo kono lah. Macam mau diseling no. Dia nggak peduli yang ngeling no itu bolonte, maling, copet, koruptor. Karena itu bahaya. Kalau jengking, mereka kalau jengking maksud bisa dilihat. Tapi khasut sifat elek maksiat raiso dilihat kan, dia nggak ngeling no tersinggung. Nah harusnya orang punya penyakit itu kalau diingatkan, ibu dunia bayang no, pomodeknya di ono kalau jengking neng awak, ono sing ngeling no, kudune matur. Lah itu Imam Ghazali. Aku juga, lho kalau pun ngalim, nak ngasih ya ngakoni tenang. Tambah ilmu pul, aku sing ngalim tambah ilmu. Pokoknya tambahan, cara mau malah apa, lebih parah. Malah ora tambah. Penak, malah ora tambah. Perempatan jedok meriang, no? Makanya Imam Ghazali sampai digelari Hujjatul Islam. Jadi dia tuh kalau melogika apa yang diajarkan Nabi itu memang masuk akal. Nah, itu memang sederhana. Ya tapi nopo? Tapi nopo masuk nopo? Mana nak nerangno kena apa dongane wong awam kok gak mustajab dari. Malaikat sing ape takok rahmat itu bingung. Mergo ora ono akeh, mergo ora ono napa akeh. Kula niki apal redaksine ngeten. Wa ayu nikmatin tahullu laka. Fi ayi waqfatin taqifu alaik. Jadi kemana? Kok malaikat rahmat ape ndak kok rahmat ning atimu piye? Atimu ora tau tengok-tengok. Orang tahu nopo, tengok. Jadi misalnya malaikat rahmat diutus pangeran. Malaikat rahmat, iki lo ilmu kayak nama Mustafa. Dia udah jalur ilmu itu tenanan. Orang yang Gusti Allah juga ilmu sing manfaat. Jadi terusane, manfaat santri kulo kuata, sing salam tembak kulo kata terus juga. Lu saiki wis ratine wong ilmu, kan atine wong fajir petugas, kan kepengin apa juga. Lah pas malaikat teko atimu bayangno fantasi. Nah, jadi gede sing salam tembak akeh duwe. Akhire malaikat matur, Gusti, watine kuota Gusti. Kepengin duwe-duwe. Barang malaikat sing teko neh. Paling populer kan wayo gampang. Wah, Gusti malah cilik wedoan kok. Jadi bingung malaikat sampai dakok itu. Jadi maksudnya bagaimana mungkin dan itu didukung oleh Syekh Hasan Sadali, bagaimana mungkin wong latihan untuk hidayah gampang tok ngatine ora tau mandeg. Mesti aja ilmu ya ilmu tok wae. Ora usah mbok terungno tak turunane tak napa konsekuensi dah. Wae bro, yo ngalim kan pikiran kan untuk fasilitas. Padahal itu fasilitas iso wae kowe adol agama mbek yo. Gusti kula pinapal Quran lu banyak pikirane. Wah, sing undang semaan akeh duit. Wah, menawa juara lomba. Lah itu kene iki terus pangeran kan. Kok donya kan? Kalau kula suwun nak kepengin donga mustajab, atimu mandeg tek. Misale kepengin dadi wong saleh tek berakhir. Kepengin dadi wong alim nggih. Tek berakhir. Dhewean lah ngalim dhewean nang musala, dhewean lah. Lho kula niku rasakno teng awak kula piyambak. Kula bayangno mboten gadah santri nganti sakniki lho. Lha sampe ngaji akeh ora ono pengaruh. Pokoke kula ngilangi dosa bayani pokoke wong alim kudu bengak-bengok terang. Mergo nek diterangno mengke ilmu dadi apa? Balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul. Jadi Quran iki dadi ayat bayyinat ku ngenteni wong alim sing nerang. Kok nek ana wong alim sing nerangno nanti repot. Iki wae apa wong peneliti ngenteni wong kafir, wong jahat digenteni, diketek dadi nopo? Ngenteni wong kafir dicekok kok mergo ayate sumum. Jadi kalau suwon kemapanan tradisi berakidah itu jaga. Ojo sampai nasib Quran kasus nasib Taurat sampai nopo ini. Nah ini balik-balik dengan Imam Zainuri nopo Jinawari terserah materi sampai Ibnu Qutaibah, nama jenenge Ibnu Qutaibah. Makanya Ibnu Qutaibah bilang,
Andai kan orang Nasrani dulu mempopulerkan bahasa majaz, tasbih, kinayah, mungkin mereka memaknai, kalaupun di teks itu ada kata misalnya, wahai anak-anakku, wahai keluargaku, tentu tidak diposisikan bahwa itu keluarga Tuhan dengan makna genetik. Paham ya? Paham ya? Karena wis mantep nak Allah mukhalafatul bil hawadits. Kaya wong Islam tak dunya ora yo krungu hadis ahlul Quran, ahlul wa qasas. Tapi kan enggak akan maknane ahlul wa pernah misanan ponakan putu kan? Paham ya? Maknane ahlul wa begitu dekat dengan Allah sehingga kayak keluar. Paham ya? Lah ngeten iki nggih baru kayak konsensus memahami kata-kata itu kadang tak majaz, kadang tak mau perumpama. Paham sih kalau maksud. Iki sudah sampai kita ngalami gawe Nabi napa? Wa hadhil yahud wan nasara. Bayna adzurihim iku tetep antarane ngarep-ngarep Yahudi Nasrani al-masyahiku ta biro musta. Tapi lam yusbihu ora dadi sapa Yahudi Nasrani iku ya ta'alaku. Iku bergemantungan sapa Yahudi Nasrani biharfin kelan tak huruf sitok. Bimasa yang perkara jaat kang teko kuping Yahudi Nasrani bi iklan mas apa ambiya hukum pira-pira nabi-nabine wong Yahudi Nasrani. Iku mau ana Taurat ana Injil tapi belum ada peradaban. Sehingga dekne maknane ya salah. Paham ya, maknanya apa? Salah, ini hadis ini sanggih Musnad Ahmad, ini di kitab Musnad Ahmad. Ala ilingo ya, wa inna min dahabil ilmi. Idawe Nabi, tak temene iku setengah saking ilangi ilmu, ayat apa ento mati, atau ilang, sopo hamalatuhu, wong-wong sing gawa ilmu. Jadi ilangi ilmu, itu nak wis peradabannya nopo, ilang. Sing gawa wong nopo, ilang. Ini geleng-geleng dari kula suwun. Dalam hal tertentu, sampai butuh masuk ngurung, senajan untuk itu partai, itu kelompok. Dia yang bersolat dikawiti takbir di akhiri salam, nopo sah. Itu solat banina, akhir solat kelompok tertentu sehingga macam-macam itu lah. Ya paling tidak kan kita sepakat dalam bentuk nopo solat yang imadud. Lo soal itu partai itu, mana itu ragu juga kelompok ini, ya sampai tangga, itu nopo. Itu, bagi kiai itu nopo. Ngomong pulau ini orang yang melok macam-macam. Haji ini kebarang pulau, orang yang nasdem, orang yang pan, orang yang macam-macam, bertak-takai. Sepertinya kok macam-macam, buat lebih menengah. Ya soal itu nggak masalah, yang penting ketika agama diselamatkan oleh kefiah konsensus, misalnya cara sholat, itu kudu alhamdulillah. Yang malah ini syarat saya jamaah untuk ganjaran gitu, itu kudu fil malah di depan. Makanya di UN, di Wahab, di Terangno, nak jamaah yang ngomah, iku rong gugoro berduroko kifayah. Senajan tau wis kasil disebut jamaah. Tapi ra iso gugoro berduroko kifayah. Kalau suwun lewat ngaji ini, tak ngaji menguruskan peradaban itu jaga. Ini peradaban dari nopo, termasuk peradaban kerja. Umpama orang wong alim sing kampanye bahwa kerja itu ibadah, itu agama ya rusak. Kewong jam 09.00 dhewe wiridan istighosah, akhirnya macet aku negara napa? Mas. Sing diku problem istighosah. Tapi nek akeh sing mentang kan ya ana sing istighosah ana sing ora. Karo kira cocok ana sing melok sing akhire sing pasar yo kok sing istighosah gitu kok. Itu baru kira cocok yo penting. Buat ini kalau punya hadis, sama nggak percaya lihat di Ihya di Fadhailul Kasbi, napa Fadhailul Kasbi. Kemudian malah lucu, lu ekstrim. Istighosah tawiridan nanti mau kiai sing ini sing mimpin nabi gak tanggung-tanggung. Suatu saat nabi itu ngaji di teras masjid. Sahabat-sahabat yang usul-usul kayak Abu Hurairah ikut ngaji. Dari kasus pulau nanti kita ngaji itu sama oke nanam sofa, nganggur-nganggur kan seneng ngaji. Tapi ya toko orang, pengbensin orang, toko orang ngaji ya. Terus setelah di tengah-tengah Rasulullah ngaji, Nabi loh ini bukan sekedar kiai, Nabi Rasulullah ini Nabi Muhammad. Ada seorang pemuda tenang aja ngliwati Nabi go cangkul, cara mriki cangkul. Dibawa ke kebun. Niki teng Asia, teng Fadilatul Kasbi, Fadilul Kasbi. Tentu sahabat-sahabat sinis kan sama si pemuda tadi. Sik nemen aja iku. Ana Nabi ngaji ditinggal ning sawah go pasir. Sik oleh orang regani majelis taklim Nabi ya man. Ya wajar kan sahabat komentar gitu karena ini Rasulullah. Napa ini napa? Tapi apa sabda Nabi kata Nabi? La taqulu hadza, kamu jangan komentar demikian.
Kalau dia kerja untuk rumah anak istrinya atau punya ibu yang sudah lemah, maka huwa bisa pilih. Dan itu ajaran saya. Itu yang bisa pilih. Itu ibadah, itu ajaran saya. Nanti kalau nanti guyon, seorang kiai lah kandani, kiai paling sukses waktu. Tapi ini kan aneh omah, sing ngaji yo ora akeh, tangkem wong ning sawah-sawah, ning pasar, sing ngernet, sing nyapam lu masuk kabeh. Angger gak maksiat yo Islami, yang gak maksiat yo napa? Jadi Islam itu gampang. Jadi artinya apa? Bagi Rasulullah yang sedang ngaji ya disebut Islami, yang sedang kerja ya disebut Islam. Bahkan Nabi ngendikan sing lagi kelon disebut nomor Islam. Wa fi buti ahadikum sedekah. Jadi rogen itu nak ngeloni bojo niku cara Nabi diibadah. Sampai sahabat ora percaya. Ya Rasulullah, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajr. Tenane ya Rasulullah, mosok urusan syahwat untuk napa? Tapi jawab Nabi ini. Alai salawatu ahfi haramin akana alaihi wizru. Umpama ngeloni bojone wong apa ora dosa. Kamane jare sahabat, ya dosa ya Rasulullah. Ya nak ngeloni bojone wong. So, berarti ngeloni bojone dhewe. Nanti nanti kelompok tahajud kok sing ra teko anggap ae lagi ibadah. Ini ulama harus ngomong gitu terus. Jika orang nggak main volley, nggak main apa? Nggak main apa? Dan itu hadisnya sahih wa fi buti ahadikum. Ulama harus kecangkeman ngomong. Saya pernah dipamiti, Gus, semua orang mereka wonten tahajud masalah. Jelas aku awal kan tinggal melok. Yang awam pun agak tidak tahajud bareng-bareng boten purun. Lah ning ra gelem terus anggap apa elek. Wong kelon ibadah, ning omah turu ibadah ku anak. Nang nyai kok terlalu semangat. Biasa aja. Karena tak waca hadis iku meriang. Tak waca hadis nak kelon ibadah apa meriang. Wah, nak ngono ora usah kok kula dhewe. Ayo ku aneh-aneh. Enggak, bukannya saya menentang tadi zaman enggak. Tapi harus ada yang ngomong terus. Kalau tidak ada yang ngomong, nanti dikira di rumah tidak ibadah. Padahal ketika ibadah, sing duwe Islam. Rupa-rupanya Rasulullah. Ngosok kiai Rasulullah menang. Akhirnya lucunya jawab kiai gue. Wah, cocok. Aku lah yang butuh, lah yang berat. Jadi aslinya ibadah itu enggak. Jadi ulama harus kecangkeman ngomong begitu. Meskipun ulama itu sudah kiai, nah jadi dia rusak. Tetap benar sing nyimpen tahajud. Tapi ulama itu rasa kok biasa nih ngomong. Nah ulama itu nih ngomong masalah, apa kelon, apa tahajud. Tapi jelas rasa melo. Betul soal apa? Gue khawatir ini gue. Sekali barang halal itu diharamkan, itu Islam hancur. Mau nangan dulu. Sama nanti ditanya, ini cerita saya. Dulu saya ketika ngaji di Saran itu pernah rotis itu. Ini mumpung sampai ngenang Gedal. Gedal kemarin kan wafat dari malam Jumat. Itu alhamdulillah tak kejadian, padahal dikepung banjir. Pada Sulawi mriki ini wau mangkat jam 6 ngebris di Rembang. Baca ngebris di Rembang ngebris di Bluro ngebris di situ. Bojo kula nyarana kula ora sangat. Kok kangelan mrene kan. Tak jawab. Aku enak. Aku ora tau ngeluh ibadah ora. Itu tak anggap iki. Timbang mertui tamu malah ibadah. Tapi yo repot. Nak mulang ibadah. Jadi tamu kan kudu cocok mbek sing diomongi. Lah nek tamune kepen donga juga kalau ngomong ilmu dene ra tenang. Lah nek aku ngomong donya aku sing ra tenang. Lah nek tamune ngaji ilmu Gus, yo ngaji wae masalah apa mertamu wong loronan. Kok repot kok apa? Bisa tadi ngebis ganti berapa kali. Saya tidak pernah nyesal. Ini buatan pamer karena saya melihat ini ibadah ya. Ini pasti salah papatnya. Saya tuh pakai kisahnya bapak. Wah, pakai mobil tidak ada yang berani. Mobil itu tidak dengan. Ya, kalau ngomong masjid, semua itu kembali. Apa sedih? Ya macet yang lain itu gampang. Tinggal yang gerung macet berarti saya kena TikTok. Lalu buatan macet. Berarti kalau sakitnya nanti kita mobil. Angger gerung macet ya. Mau nggak terus nih? Kalau kak ngerian juga bapak. Terus kayak selamat. Kayak kalau Gusti benar-benar bedanya sih. Oh, gue ngaku maksudnya. Karena teori saya sederhana, Mbak Sahal itu jadi simbol keluarga saya. Karena ibunya Mbak Sahal itu adiknya biu saya. Jadi ibunya Mbak Sahal itu namanya Mbak Badia, itu punya Mbak itu yang biu saya. Punya adik-adik banyak Mbak Lukman ini, Mbak Bedi. Tapi Mbak Lukman ada nyali roro, terus masuk. Kalau nyolati,
Nah, Basal itu doktor honoris causanya karena ngarang Thariqatul Usul. Sarai lebih lewat usul. Karangan Zakaria Nawawi Al-Ansari. Saya berkali-kali wawancara sama beliau zaman TCCH. Sama Gus Yofur itu putranya Mbah Mun. Beliau doktor tafsir di Al-Azhar. Tapi kesepakatannya dengan beliau zaman dekat yang nyarai Thariqatul Usulnya Basal itu nanti Gus Yofur. Jadi Zakaria Al-Ansari tadi yang dikepek waktu loro. Saya itu Zakaria Al-Ansari ngarang kitab Lubul Usul. Dulu ketika di Sarang saya pernah rois mimpin itu. Tapi ya tentu saya tidak menangi Ghazali. Ghazali dulu ngaji sama Mbak itu. Disarai jadi Thariqatul Usul. Terkenal sekali di dunia ulama. Termasuk di Yaman. Sayyid Umar Hafid itu minta ijazah beliau tentang kitab Thariqatul Usul. Yang cerita bahasa Al-Ghazali. Terus kalau hasil kesepakatannya itu disarai Gus. Jadi artinya sak urip-uripku yang ngurusi ilmu. Nanti sampean kudu syukur cek urusan kudu syukur. Kalau katanya ya wis pundi ya tapi wis warga kan ternyata gitu warga. Mbok perfect ora tapi napa? Saya pernah ditanya seorang dosen. Bapak berani pulang di Rembang kan enggak jelas. Kalau di sini cangkemmu lebih jelas di Rembang. Mulang santri swarga goblok. Kalau pikirannya orang nasional kan gaji itu jelas. Tapi nak mulang dari kiai gaji nih. Kadang kiai itu keatur, kiai kok goblok. Rasa katut ngono. Mulang itu jelas, mereka swarga. Gaji ku duwe ora jelas, jawa kowe setruk. Kalau artinya kan gaji begitu. Tak wali ngono, sing ora jelas kuwe ora aku. Bah. Jadi jelas aku, mulang jelas jadine pangeran swarga. Dari Imam Ghazali. Nah, ngekei optimis. Lah ana wong muni wong saleh ora mesti mlebu swarga. Fajik jawab apa? Ya ora mesti mlebu neraka. Muni wae angel. Wong nak rai-rai setan kon muni ra jelas swarga cek senenge akhire kendung amal saleh. Wes kali-kali muni ya ora jelas mlebu neraka. Paham? Diruhen tak warai gen carane. Kan kowe ora mesti ahli swarga, tapi kan ya ora mesti ahli neraka, paham ya? Dadi kowe kudu yakin. Paham ya? Dene ana wong neror kowe, mbok rewangi ae ora mesti ahli swarga. Jawab aja, ya ora mesti ahli rokok. Paling kan aku orang optimis banget. Wah, latih, ya ora mesti ahli swarga, ya ora mesti. Nah, yang saya kenang dari kata usul fikih ketika saya jadi rasul ini rumah Allah tenang. Buat sampean ben gampang jadi wali gak mudah. Saya pernah pidato ini ketika ngelepas jenazah di kampung saya. Dan itu mengenal sekali banyak yang senang. Yang mati itu orang awam siktek. Tak pidato. Tiang awam niki jangan kira awam, tetap cara kula tiang pinter. Begini tiang petani udon. Asal boten maksiat, jenenge toha. Kula elek asal boten maksiat, ini jenenge toha. Ada sampean ning omah gitu anak bojo niku nggih toha. Misale sumpek-sumpek sithik gawe teh bojo neng-nengan sithik nggih toha. Asal gak layak ning dindi gitu. Piye wae ibadah namung kalih, siji nglakoni kewajiban kados salat, nomor loro ninggal barang mungkar. Si kue turu berarti gak dino, berarti toa. Kue ning omah berarti gak demenan yo toa. Kue ning omah ngombe teh berarti gak ngombe oplosan gitu apa. Toa. Kalau susah bro, anak-anak kalau togo-togo itu nyanyi apa. Bojo kula kan wong kudu ora ro nek iku lagu apa. Apa. Ya sih aku sebenarnya gak malah ngapal kok. Tekan kula ngebes lagune men oplosan ya apa. Nabi siye ku yo mate nabi. Boten sampe tak marai dadi wali ra usah modal, sampean kalau toreko petane ra pati kuat wiridan. Artinya kalau orang sedang di rumah itu artinya kan tidak melakukan maksiat. Lha iku jenenge taat karena Islam itu hanya dua, separuh nglakoni kewajiban kaya salat, separuh ninggal barang maksiat. Tipe ngeteh ning omah iku yo ganjaran. Di Pulau Suwon masyarakat tuh yakin saat jenengan teng omah di bojo gitu anak teras sindang makan sithik-sithik ku kabeh ibadah. Mergo hakikate saat itu ninggal maksiat. Padahal sing darani ibadah namung nglakoni kewajiban ninggal maksiat, ninggal kemungkaran. Ini mungkin misbah kalau wacana takbir teng Lubul Usul. Imam Ka'bi itu penentang ada pembagian mutlak. Ateng kitab kula nomor 44 ini batang kitab usul fikih kula nggih. Buat ini ben sekalian takbir. Nah, teng kitab kula nomor 44. Nah, ini kitabmu kitab ora ono nomor lho. Nah, iki kan duwe. Tapi teng kitab Lubul Usul lho, mboten teng sarai ning Lubul.
Itu kan takrifnya hukum Islam kan ada 5. Gampangannya wajib, sunat, mubah, makruh, khilaful aula. Itu ada ulama yang menentang itu. Hukum mubah itu tidak ada. Jadi hukum mubah, bebas itu tidak ada. Sing ada itu mesti hukum wajib. Lah wajib itu ibadah. Alasannya masuk akal. Di situ dijelaskan, kalau apa lagi? Nara pertama delok. Itma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramin ma. Ini tak niati tak korup teng Allah, kalau boten niat pamer. Fayal jamu minat sukun tarkul qatli wa minat sukun tarkul qadha. Karena ada barang mubah yang Anda lakukan kecuali saat itu Anda ninggal barang mungkar. Misalnya kayak pas tengok-tengok ngaji, pas tengok-tengok ning omah, berarti Anda tidak melakukan pembunuhan, pencopetan, selingkuh, demenan, ngobeok, lepas. Berarti ketika Anda di rumah santai dengan istri, berapa kemungkaran yang Anda tinggal? Lo ninggal mungkar ibadah tak biasa? Ibadah. Bagaimana Anda hukum ini mubah, wong konsekuensinya ninggal barang mungkar? Berarti harus dihitung apa? Ibadah. Paham ya? Jadi mulai saiki ngono mulai asal ning omah ibadah, bojo ngamuk ngrungokno ibadah. Paham ya? Tapi nek nglawan terus nabok, oh, maksiat ya nabok anak wong. Paham ya? Maka ngono gak nurut, berarti gak ada karisma. Wibawane ngenteni nabok. Gue kadang lo dibantah, marah tak tua gak nurut. Wah, berarti kita lagi tanpa karisma. Untuk ditakuti harus nabok. Aku ora usah. Hawane ngalim tok butuh takzim. Ndak ini penting kalau aturakan. Jadi sebetulnya andekan kita awam sekalipun, misalnya ning omah ngerti TV, nganggur ngombe teh, bariku rokokan, gitu rem, iso rugen misalnya macam-macam. Itu sudah ibadah. Bahkan Sayyid Abdul Al-Haddad yang masyhur termasuk mujaddid, yang ngarang anak soeh napa? Ad-Diniyah. Itu beliau punya fatwa. Jika Anda orang awam, pokoknya yang penting kamu jangan melakukan dosa besar. Misalnya membunuh, zina, ngombe oplosan, sudah di rumah saja turu. Soalnya sholat, bariku turu meneh, bariku ngelamun, sudah apa? Itu gampang jadi wali. Terus beliau mengutip satu riwayat hadis, la yazal mu'min fi fusatin min dini malam yusib daman haruman. Orang Islam itu selalu baik-baik saja selagi dia tidak melakukan dosa pembunuhan atau dosa-dosa besar. Dan itu sah, fatwa ini sah, disahkan oleh semua ulama seluruh dunia. Karena dohiri Quran begitu, intas dan ibu kaba iromatun hawana anhu mukafir angkum sayyatikum. Asal kamu menjauhi dosa besar, yang cilik-cilik diam. Kali roken seneng rondo, weleng terus. Tapi gak nganti dino. Pengiran maklumi ini, paham? Ya rondo ngurang ajar roh, kiai kok eling rondo. Tapi dimaklumi ke pengiran, asal gak nganti. Tapi nek sampe takon SMS aku yo ojo takon terus no. Takon kurang ajar. Kalau saya takono. Nah ini penting supaya sampean bisa jadi wali tanpa wiridan tertentu tinggi jiwa. Piye wae pas kowe ning omah iku wis disebut tarkul mungkar. Buktinya gampang, istrinya Nabi untuk menjadi orang taat itu musik Quran gampang. Wa qarna fi buyutikunna. Silakan kamu diam saja di rumah. Paham ya? Berarti nak ngono kan wong soleh kabeh kan dengan niat ini kan wong sak Indonesia sing awam kan. Karena kalau sedang melakukan mubah, prakteknya sedang melakukan kewajiban yaitu taat ninggal maksiat. Termasuk kowe nak pas ngeloni bojo, mesti pas ngeloni bojo. Iya betul. Kowe nak pas ngombe teh, mesti pas ngombe oplosan, iya betul. Makanya Imam Kabi menentang enggak ada hukum mubah, maksudnya enggak ada hukum apa? Mubah. Makanya Zakaria Ansari terus bilang itu barokah mubah. Melane mubah min haitsu dzatu itu ada, tapi hakikatnya tidak ada. Artinya tidak ada karena setiap orang diam di rumah, turu misalnya itu mesti ninggal maksiat. Cuma masalah itu ya jodoh sayang sih. Cuma masalahnya kadang ninggal kewajiban. Perkarane. Misalnya rutin turu terus, bojone ramangan. Lah iku perkarane kan. Kadane sampai turu ninggal barang haram, tapi kadang-kadang ya ninggal. Ya, itu esom dewe ya, tapi ndak intinya begini ya. Kita sebagai ulama itu harus fatwa supaya orang awam itu ibadahnya banyak. Dulu ku ada persesuaian kula, wah kuwi kula nak wiridan mesti lali. Selain rapal ya mesti apa? Lali. Berarti kula ngomong tukar-tukar ibadah yo sementing gedeman gitu cocok. Ya akhirnya kebablas orang sing tau tahajud temenku kaku. Tapi itu hukum loh. Ini sampean cari. Kalau di kitab saya halaman 24. Kitab dulu saya.
Kalau masih apa redaksinya? Karena tidak ada barang mubah dilakukan kecuali saat itu pasti terjadi meninggalkan kemung. Anda minum teh berarti tidak minum oplosan. Kue ngeloni bojo berarti gak ngeloni bojone. Wah. Kue banting gelas ning omah muring-muring mbek bojo berarti gak banting gelas ning bojone wong. Lho mati bagus kan? Tukaran mbek bojo normal sekali. Nek tukaran mbek bojone wong malah kan dilapor polisi. Lho mbek bojo kula nganti saya kepengin kula ngamuk. Perkara ini terjadi, kula kon males ngamuk. Ya kula lho sama aku iku normal. Nek ngamuk bojone wong lagi gak normal. Jadi sing perlu diwales apa? Keadaan ini normal-normal. Yo normal. Oh, no Gus wong di pikiran kok jenengan. Yo no ngaku lama. Lha pancen ulama iku aneh niki kisah nyata iki. Sampeyan nak mulai niru. Kadang baik memperlihatkan kebaikan itu baik. Sampeyan enggak usah percaya berlebihan sama teorinya orang tasawuf. Kabeh ikhfa bohong, tidak benar. Bukti gampang sedekah. Quran pertama bakas sedekah. Intu budus sedekati banyak imasi. Jadi kalau kamu sedekah kamu perlihatkan juga baik. Apalagi ilmu. Nak gak diperlihatno sing niru sapa. Kadang kita berlebihan apa niru tasawuf. Apa ora ono sing roh. Dak Quran salah nih. Muni napa intu budus sedekah. Saya punya pengalaman ya. Bukti nak logikane wong alim sih. Lo nanti kelangan duit 100.000. Mboten iki tak hadis ini. Di 100.000 rupiah. Ora kula ya kadang kula ora wong sugih ora pengusaha. Cara kula ya. Kula badhe tenggene ibu duit kula 100.000 cepet. Oh ilang. Kula yakin tenan kula tanggung 200.000. Kula temu di kan tang. Ora kaya roken gara-gara juga terus rantang. Lah juga kombinasi mek melarat terus rasa. Aku lo kan zuhud tapi duwe duit dadi tetep tanggung. Jadi zuhud itu sing apik kombinasi BD duit. Jadi iso ngamal paham ya. Nah zuhud kombinasi be pikir terus kok campurannya double barang. Jadi zuhud tawakal pikir terus jadi sitok kelima kan apa double. Duit kula niku ceblok, 100.000 niku ceblok. Nggih ceblok ilang. Barang ilang, nggih kula menungso nggih gedhe. Waduh duit 100.000 ilang. Terus kula mulai nggih ketemu santri lah. Duit iki pek. Jajan be kanjang kok pek. Logika saya kan Gusti. Duit 100.000 ilang tanpa jelas. Ayo sini wong. Ulama kok duit ilang gak jelas. Saat ini tak ilangno jelas, tak kekno jenengan tak setakono. Lho cara wong gak jagal. Bojoku tak didani. Wah, nek ku ya rada kelainan. Enggak. Jadi padahal saya punya pikiran gitu ora ono sing marahi. Bahkan saya tidak baca teksnya di kitab. Tapi selalu ulama itu cara pandang memang beda. Jadi tidak sama ada harus niru, tadi masalah kan. Di keluarga ada masing-masing. Tapi betapa ya ini saya cerita saja. Jangan kira ulama itu cara berpikir sama. Mulane nak ulama terus alim taskim memang perilakunya juga aneh. Kali dia umumnya nak lu seneng tidaran, gua seneng dewi kan. Karena saya itu tafakur. Mikir ayat sekian, gua ora iso turun. Gue kan seneng jagungan, ono kancane enak aja ra ulama. Jadi payah kok sampean barang itu gak diselera, gitu kok. Tapi kalau sampean mayoritas, akhirnya saya sendiri kan. Jadi kalau Gusti kula niku izin Gusti, ini menang kok mau duit 100.000 hilang tanpa alasan, tanpa jelas. Kula izin ini kalau kafaro hilang duitnya. Ya sudah, sekarang rasa dosa aku plong aku. Terus ben takoki pangeran, hak dia kok hilang tanpa ora jelas, mun kok gendeni sing jelas. Tapi ya saya lagi itu tidak wajib ditiru ya, karena butuh nyali. No? Tidak, saya hanya memberitahukan kenjenengan bahwa cara berpikir ulama itu apa? Beda. Ya cara berpikir ya beda. Terus ini kalau pas bagi jarak tempat jalan, cara logika di mobil mati, tapi cara pulang, naik karwan mati lagi kira-kira itu, orang mati. Jadi tak terus no. Tapi dilarang mati. Tapi kalau ya lagi keramat gitu tinggi. Ya enggak. Ya kalau yakin beda teman mawon, tapi ya yakin keramat. Jadi memang cara berpikir ulama itu memang beda. Kalau gambar bolak-balik, kalau kadang turu WC. Sama tak ceritanya Abu Bakar itu jarang makan. Ketika ditanya, kenapa kamu jarang makan? Dia tidak sering ke WC. Aku WC dia pengira. Mau dulu aku reputasi dia sering nyobol. Wong kowe yakin apa pirsa? Kok amen ning apa? Wis, mulane kula termasuk jarang mangan. Baik kula termasuk kiai mapan wis jarang mangan. Kula tuh WC.
Apa meneh kok kebuli pengen rokokan ngebuli nopo. Tapi kan ora ulama, jadi gak perlu duwe nopo. Jadi cara berpikir ulama itu beda. Kulo nu pasti ku nggih ngrasa dosa Gusti. Mosok duit 100.000 ilang tanpa sebab. Isin. Sekarang tak ilangno sing dengan sebab. Ini tak sudah. Karena cerita itu juga, wah, itu ya kelainan. Ya, tapi kelainan. Ya, tapi kelainan apa ya? Kelainan apa? Jadi jangan kira ulama itu cara berpikir sama, pasti tidak sama. Makanya kalau sampai cerita orang-orang sufi itu kalau punya logika itu di luar nalar. Nggak kebayang, tapi sekali menyebutkan alasan itu masuk. Misalnya begini contoh paling gampang. Saya itu ngalami berkali-kali. Doanya orang-orang sufi. Kalau dia mau kontrak rumah, nggak punya uang, nggak punya rumah, itu kontrak dan bayar. Kalau 1 tahun bayar 2 juta. Ini ku bar metu subhana man ghaniya wa asna. Cek sugih pengira. Menuso cek medhi omah eleke tak nggoni setahun ben bayar 2 juta. Pangeran di bumi sak menamban ya ora tau kono. Dadi wong sufi carane berpikir wis gak kembar. Dadi ora tau ngeling-eling. Ora tau ngeling-eling duwe ilang go bayar kontrakan. Pancen paling apien bolak-balik napa pangeran. Jadi wong sufi itu surat tok karo pete sampean, malah bener wali. Karena memang wis pokoke sithik-sithik itu Tuhan. Abu Yazid Al-Bustami itu kalau donga kan. Kayak apa doanya? Ya Rabbi, hadza faroqi bika ma'al khaufi minka. Pakai faroqi bika ma'al amni minka. Wa kalau karepmu, kalau jawab, ya Rabbi hadza faroqi. Ma'al khaufi minka. Pakai faroqi ma'al amni minka. Gusti kula sik seneng ya urip jenengan. Padahal kula ya yakin Gusti warga. Isih saged mawon nglebokno kula teng neraka. Iku ning dunya sik seneng. Kaya napa kula senenge nek mutu swarga dijamin mboten bakal jenengan apa sik. Artinya Abu Yazid mengingatkan manusia itu dibalik menamuni wedi neraka, ngemi ayame jalan, marunge jalan, delok TV jalan, guyon bengak-bengok jalan. Ternyata rahmatnya Allah itu luar biasa. Kita yang soleh, yang dari wedi neraka, wedi suul khotimah, nyatanya happy saja. Mulai dari Abu Yazid, ada farofi bika, ma'al khaufi minka. Faktanya kita sering gembira, kan meskipun sedikit-sedikit ya ada ketakutan. Ayo menamuni wedi gempa, wedi tsunami, wedi kere, wedi mati mendadak, ketemu kancane goyan, yang ngemi ayam. Ya utang BPKB jalan. Intinya itu reputasi Tuhan hubungan dengan kita kan baik-baik. Itu orang sufi. Jadi cara berpikir itu aneh. Iya dong, menamuni wasi pangeran, sebeli kok happy-happy, baik-baik. Nah, orang sufi kan gak roh. Ada sampai nak kepengen jadi para pangeran, dia niru pulau sidik-sidik. Jadi nak duit gak hilang, paham ya? Tahu yang ngejur? Nah hilang balik ini, you know? Buatan artinya setelah disebutkan itu masuk akal kan lucu kan, kamu kehilangan duit tanpa sebab kan. Kenapa tidak kamu hilangkan dengan sebab? Oh iya, pas-pasan Gus. Oh medhit tenane takok sing ora. Wis ora usah takok, sampe ngono. Jadi saya punya banyak cerita orang-orang sufi. Ternyata saya pernah ngalami bisa nih juga dibaleni juga mboten tapi kula nu pernah ngalami tanpa ada yang ngajarkan. Pengalaman realistis kula termasuk. Di kula misalnya kata sini pas ya robatal niku udan terus. Santri-santri yang nanti ngaji kula kan maju rasa payu. Tapi mungkin jinan udan, ora udan. Ibadah ora kan biasa ae. Wong maling-maling itu biasa udahnya, tenang ae. Nah, bapak dia nak didik santri medit malah lucu mana. Bapak kula luwih lucu timbang kula. Bapak lu seneng guyon. Andarane orang iki apa wong sing tombok ning ketoprak iki ning ubyok aja kan. Sing tukang judi. Hah? Napa? Sliwe. Udah roh. Aduh ahli. Iya zaman kalau ahli itu tonggo-tonggo itu sering nonton ketoprak terus ana judi duit 500, 5.000 judi amatir. Padahal mesti menang kan? Orang mesti napa? Menang, tapi sampai direwangi biaya. Niku juga ilmu deh. Lah iya wong saleh ku sik goblok. Mulane wong saleh ku nak goblok rusak. Jare ngamal apik mesti mlebu swarga. Sedekah jare mesti ditompo. Lah wong tukang sliwit wae tukang ubyok, orang mesti menang wae wani kelangan. Aduh. Sanggup ae to gak ngono ra.
Anggap aja sudah kok mesti ditompol lah itu anggap aja nyaingi. Kuwi ora mesti menang, kowe wani kelangan. Kowe sudah kok sing arep-arep fadilah Allah. Ora wani, jadi ora mesti ditompol. Mulane Quran nanya sahabat tak ngoten. Ketika perang Uhud itu umat Islam kalah. Sahabat banyak yang terluka. Terus ngeluh ning Rasulullah. Dia di Quran, "Iyam sakum korpun faqad matsal qoma korhum." Lho nak kowe luka wong kafir ra luka. Wong kafir luka wae wani kowe munamuni Islam. Kalau matur, ya Rasulullah gak sido ya Rasulullah. Mergo isin, mergo apa? Jadi nak sedekah, kowe ora usah mikir ditampa ta ora. Kaya wong main kliwik, wong main ubyuk mau menang kalah ya napa? Urun, napa? Basah. Mulane Allah gawe maksiat iku nggo nampar peringatan kanggo wong wong nyolong pelem, nyolong titik wani jam 3 bengi melek, kanyeken. Tapi wong muni saleh tahajud ra wani napa? Jadi pangeran nak ngenyek wong saleh iku memperbandingkan perilakune wong. Jadi kiai resikonya ya dhuwur. Pada menajuhi gaji tetap macam-macam. Badan narkoba lebih dhuwur. Ancamannya ditangkap polisi. Juga mengalami persaingan antar bandar narkoba. Kiai tae nak saingannya podo kiai ini. Podo-podo yakin nak mateni haram. Cek enak. Paling saingan kan gremeng ketemu gremeng kan. Mergo para pesaing enggak akan membunuh. Tapi nak kowe bandar narkoba pesaingnya ora roh hukum. Enak di dadi kiai bandar narkoba. Nah, jadi kiai, tapi kadang ngeluh. Jadi kiai ku abot ngene-ngene, jadi bener narkoba. Wah. Lalu nanti ditangklet tiang, ya goblok tenan. Padahal dia peneliti sosial. Nanti tangklet kula gobloknya ra karuan. Tapi saya tobat. Karena tak magi-magi. Ini tangklet kula ngeten. Dia kan seorang pakar sosial tanya. Pak, saya nggak senang dengan adat pesantren itu satu. Pesantren itu kayak miniatur kerajaan kecil. Dia itu dikultuskan seakan-akan tidak pernah salah. Terus santri mesti nurut tanpa kontrol. Tambah kritis. Tak omongin. Gue peneliti sosial pintu murah karuan. Adat menurut adat di santri begitu. Badan narkoba be anak buah ya orang kritis-kritisan di kongkon ya langsung ambil no. Wah. Geng-geng yang terminal lu nak ngongkon anak buah ya. Kalau ibu yang buahnya tengok-tengok orang malah nyopen untuk setoran om. Ora tau mbok kritik, jan wong dolim, seneng ampro wong dolim om. Wong dolim ra mbok kritik ya ya mbok kritik om. Coba jangan-jangan yo. Dia gambarkan film di Cina. Ternyata kan gambarannya kan nyumet rokok wae ra gelem. Bobote gembler-gembler iku. Gitu ge. Anak buah sing garong dek nentuk sapa teto. Wes sampe ra usah kultus bagi kiai, tapi bandingno adat ini tuh ada di wong dolim ning dingkon, anak buah itu tunduk, tambah kritik, tambah kon. Iku ora dadi kita. Lah kowe berhubung ra wong saleh mbok kritik kiai. Mergo iku balamu mbok apa iki. Dadi ra mbok kritik kan. Saiki tobat gutun dene di penelitian ngono gutun. Oh, temper ya. Karena saya itu pengalaman dari Quran itu tadi, tiap wong saleh itu cemen, itu dikritik di Quran. Dibandingno wong dolim. Masuk ayat paling populer ya wow, selain ayat ini intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu merasa sakit karena berjuang, orang-orang nakal juga sakit dengan profesi kenakalannya itu. Iya, kowe misalnya di bojo ngeluh, bojoku elek wis kelonane ra enak. Lho lonte yo ngeluh kadang dilokoni pak-pak tuwek sing ra tau adus. Lho iya kan sama, lho ini urusan hukum. Lho enggak, sing Joko ganteng kan ada kelar bayar. Sing kelar bayar kan pak-pak sing tuwek mati. Lho kalau ngeluh sama, mereka juga ngeluh kan. Karena gak dikeloni wong sing diseneng. Ya anggap aja kalau bojo ora mbok senengi, anggap aja padha-padha diresiko. Ya artinya kan mereka ngeloni wong sing ra disenengi juga mau kan. Demi satu profesi maksi. Ya. Masa kok ibadah kok elek. Anggap aja nopo ibadah. Yo keberatan tapi paham. Lha nggih, kula baleni malih kan. Orang-orang nakal kan sering kan pasangannya tidak ideal kan. Ora tau wadus, tuwek, elek. Tapi dia harus melayani karena profesi. Anggap aja profesi wong lanang kudu ngloni bojomu elek lah. Mau iki ibadah napa? Jika ada ngeluh, mereka juga napa? Ngeluh. Iku Quran nang ngerti. Jadi intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jadi kalau kamu merasa sakit dalam kebenaran, orang-orang nakal juga sakit karena kenakalan.
Di Pulau Suwon ini lewat ngaji ini, Pulau Tulung tenan, sampean harus ikut menjaga pemikiran besar saya supaya ini jadi konsen. Sehingga ketika ada pemaknaan Quran itu tidak menyimpang karena umat Islam sudah punya kemapanan apa konsen. Ini Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbal minna ya waj'al ta'limana ta'limna bi sallallahu alaihi wa sallam dari bashir Allahumma ya Allah inna hadza ilmun amin wa fika wa ilayka Fakal ya Allah, ulumana hujjatan lana, wala taj'al ulumana hujjatan alaina. Aw maj'alna min ulama'ikal amin, wal muqayyimin wal muslimin, hatta tardo'anna wa tawfir lana ya Allah, ya Karim, ya Rasul, ya Rasul, ya Rasul. Ighfir lana ya Allah, ma aslahna minkum. Allahumma ighfir lana ya Allah, fi jaldina wa israfina. Ya ilaha ya Allah Rabbana wa la tahmil alaina Rabbana la tuhammilna wa anna wa rahmana Allahumma rzuqna ya Allah barakatal ilmi wa barakatal aqli hatta tardo'anna ya Allah fi aqidatina wa fi fikrina Ilahi ya Allah, ma wajana ilaih, wa anta rabbun kadir, wa anta ghaniyun ya Allah, Fa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya Inna kaya wa'fu karim, wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya Rabbana adina ya Sallallahu alaihi wasallam Subhanallah Alhamdulillah Al-Fatihah No.